Halo, assalamualaikum, kembali dengan Sejuta Story. Di video kali ini saya akan mereview speaker soundbar merek Nakamichi dengan tipe Soundstation 8W ya. Ini adalah speaker soundbarnya ya. Jadi ini soundbarnya dan ini yang saya pegang adalah subwoofernya. Oke, sebelum kita mereview speaker ini, saya akan menjelaskan apa aja yang didapat di saat pembelian ya. Yang pertama pastinya itu adalah soundbar ini, soundbar Nakamichi. Yang kedua itu adalah subwoofernya. Lalu kita mendapatkan adaptor ini adaptor untuk ke soundbarnya ya. Dan untuk menghubungkan ke soundbar dan subwoofernya itu menggunakan kabel ya. Oke. Nah, di situ kita mendapatkan ini. Ini kayak tempelan. Tempelan itu kayak ini modelnya untuk menempelkan atau mengukur bor ya. Jadi kalau misalkan soundbarnya ingin ditempelkan di dinding ya. Nah, selain kita mendapatkan ini yang memudahkan kita untuk memasang di dinding, kita juga mendapatkan aksesoris bornya ya. Jadi bracketnya dan baut-bautnya kita dapat ya, sudah include ya. Dan kita mendapatkan kartu garansi atau bisa dibilang ini adalah buku manualan ya. Lalu kita mendapatkan ini adalah kabel aux. Ini biasanya ini dihubungkan untuk ke monitor ya. Nah, ditambah ini yang paling jarang banget speaker soundbar dapeti ya. Jadi di soundbar Nakamichi ini kita udah dapat namanya optical audio. Kabel optical audio ini bisa digunakan untuk menghubungkan dari soundbar ini ke TV ya. Untuk TV yang sudah support atau ada colokan optikalnya ya. Oke, sekarang kita akan membahas dari build quality yang digunakan pada speaker soundbar Nakamichi ini ya. Pertama-tama kita akan membahas dari soundbarnya ya. Soundbarnya itu elegan ya. Jadi di depan itu ada mungkin ini berbahan metal mesh ya. Jadi kayak logam tapi dibuat kayak seperti jaring-jaring ya. Nah, ini di belakang itu berbahan PVC ya. Oke. Untuk tampilannya itu adalah di bagian sebelah kiri itu ada logonya Nakamichi dan di bagian atas itu adalah notifikasi atau pemberitahuannya ya. Jadi di sini ada mode LED ya. Karena di speaker ini tidak memiliki display, jadi mereka itu penandanya adalah warna LED ya. Nah, ini ada warna-warnanya dan pemberitahuannya atau bisa dibilang penjelasannya ya. Untuk di tampilan kanan itu polos, tapi di tampilan kiri itu adalah tombol-tombol untuk menyalakan, tombol power, tombol input dan tombol menaikkan volume dan menurunkan volume. Nah, untuk di bagian bawah, soundbar ini memiliki dudukan yang menurut saya ini dudukannya kuat ya, dan bisa dibilang tidak licin karena ini ada bahan karetnya dan lumayan tinggi ya. Dan di belakangnya dari dudukannya ini ada buat pengait jika kalian atau teman-teman ingin memasangkan speaker soundbar ini di tembok ya. Jadi ada pengaitnya udah include. Dan di bagian belakang ini ada pemberitahuannya ya. Jadi berbentuk Nakamichi dan powernya 19 volt. Penjelasan dari soundbar ini ya. Untuk di bagian belakang ini ada colokan, yaitu adalah kalau colokan yang SW ini adalah ini penghubung antara soundbar dan subwoofernya ya. Dan di sebelahnya itu adalah optical audionya. Kita tinggal cabut saja. Dan ini ada coax in dan aux. Ditambah lagi ini bisa menggunakan USB ya. Oke, seperti itu dari fitur yang ada di soundbar ini ya. Untuk panjangnya itu adalah soundbar ini memiliki panjang kurang lebih sekitar 70 cm dan tingginya itu kurang lebih sekitar 7 cm ya. Dan untuk subwoofer itu berbentuk tinggi ya. Jadi tinggi itu di subwoofer ini memiliki tinggi yang tinggi tapi tidak melebar ya. Jadi sepertinya agak seperti gepeng kalau dilihatnya ya. Untuk tampilan depan ini ada borongan, ini adalah outnya dari bassnya, ada logo di atas Nakamichi, dan di sebelah kiri itu adalah outnya dari bass juga ya. Ada berbentuk bahannya. Dan bahan yang digunakan pada subwoofer ini menggunakan bahan high density MDF. Untuk di tampilan sebelah kanan itu polos, atas juga polos, di bagian belakang juga hanya ada kabel yang untuk menghubungkan ke soundbarnya.
Untuk di bagian bawah itu subwoofer ini memiliki dudukan-dudukan yang berbahan karet. Jadi untuk ditempatkan pada tempat yang licin atau lantai ini bisa dibilang kuat dan tidak licin ya. Untuk tingginya ini, subwoofer ini memiliki tinggi kurang lebih 47 cm dan lebarnya ini memiliki kurang lebih 25 cm. Oke, seperti itu ya. Build quality yang digunakan dan fitur-fitur apa saja yang ada pada speaker soundbar Nakamichi ini. Nah, sekarang kita akan mencoba untuk menginstalasi atau memasangkan speaker ini langsung dan mencobanya ya. Oke, untuk memasang itu adalah mudah ya. Jadi ini kita tinggal pasangkan saja di tulisan namanya SW. Nah, langsung kita pasangkan saja. Nah, sudah terpasang. Kabel powernya itu di sini ada tulisannya DC 19 volt ya. Langsung kita colokan saja. Nah. Oke. Oh iya, ada satu. Di sini speaker Nakamichi ini dilengkapi dengan remote ya. Nah, untuk remote ini kalau kita di awal beli tidak dilengkapi dengan baterai ya. Oke, langsung saja ya kita nyalakan speaker soundbar ini. Oke, speaker ini sudah saya colok. Karena di tampilan depan ini tidak ada displaynya, ini hanya ada notifikasi atau tanda ya. Tanda itu di sini ada LED berwarna biru yang sekarang. Untuk menggantinya itu adalah tekan tombol yang di sebelah kiri ya. Tombol inputnya kita coba ganti. Nah, ini berubah, yaitu putih itu adalah optical audionya. Berubah lagi berwarna hijau untuk koaksialnya. Dan ini berwarna kuning untuk aux. Dan ini berwarna apa nih? Warna pink untuk USB ya. Nah, sekarang saya akan menghubungkan speaker soundbar ini menggunakan Bluetooth ya. Jadi di sini LED-nya itu adalah berwarna biru. Oke, nama Bluetooth itu kalau misalkan kita mengkoneksikan atau mempairingnya itu namanya itu adalah Soundstation 8W. Oke, karena di sini soundbar ini memiliki tombol yang terbatas pada bentuk fisiknya, yaitu hanya ada tombol di sebelah kiri dan display tidak ada, dia hanya berbentuk untuk membaca mengidentifikasi adalah menggunakan LED indikatornya. Nah, ini lebih banyak fiturnya ada di remote ya. Jadi remote ini sangat penting ya digunakan ya. Nah, untuk bagian remote ini pasti selalu ada tombol power, mute atau volume, play, pause atau next atau preview. Di sini ada pilihannya ya. Ini adalah fitur-fiturnya yaitu optical, Bluetooth, coax, aux dan USB. Nah, untuk tampilan bawahnya itu ada dia mode ya. Jadi di soundbar ini dia memiliki 3 mode, yaitu movie, musik, dan dialog. Nah, untuk pengecekan atau pengaturan pada treble atau bassnya itu ada di remote semua ya. Oke, sekarang kita langsung coba aja ya, gimana kualitas speaker soundbar Nakamichi Soundstation 8W ini ya, kualitasnya. Dan ini akan saya menggunakan Bluetooth dan treble dan bassnya itu saya maksimalkan ya. Oke, lanjut aja kita cek speaker ini.
make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break it any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints and a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie to you. I don't wanna fight. Call me all night long. Try to give you hints and a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie. Sitting around across the pavement, hoping it'll cave and swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This is how I live. Tell me what you sold. Why am I like this? Something's always amiss. Can't put my finger on it, but it's there. Wait for it to subside, but my mind won't upside. Waiting for the clear. Is it bad sometimes? I like it when I lose control. There's something in it that's so beautiful. I can see the light, but I can also see the bones decay. I don't know what else there is today. I'm doing my best not to run away. Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it'll cave and swallow me whole. Wondering how the world keeps on spinning, kinda scared of living when it unfolds. Hard to see the
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, replaying our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes.